Wrzeszcz był tak duży i tak mały, że wszystko, co na tym świecie wydarza się lub mogłoby się wydarzyć, wydarzyło się lub też mogłoby się wydarzyć we Wrzeszczu. Na tym przedmieściu, między ogródkami działkowymi, placami ćwiczeń, nawadnianymi polami, wznoszącymi się lekko cmentarzami, stoczniami, boiskami i blokami koszar, we Wrzeszczu, który dawał dach nad głową około 72 000 zameldowanych mieszkańców, który miał 3 kościoły i 1 kaplicę, 2 gimnazja, 1 liceum, szkołę średnią, szkołę rzemiosł i gospodarstwa domowego, ale za to browar ze stawem browarnym i lodownią, we Wrzeszczu, któremu znaczenie nadawały fabryka czekolady Baltic, miejskie lotnisko, dworzec i sławna politechnika, 2 niejednakowej wielkości kina, zajezdnia tramwajowa, wiecznie przepełniona hala sportowa i wypalona synagoga. Zadajemy sobie często pytanie, czy Gdańsk jest kaszubski. Chociaż mieszka w nim około 40 000 jego obywateli, deklarujących swoją kaszubskość, to jednak wielu jego mieszkańców uważa, że nie. A jednak śladów dawnej i współczesnej obecności Kaszubów w Gdańsku jest wiele. Trzeba je tylko dojrzeć i odczytać. W kolejnej, już 3. części Kaszubi w Gdańsku wykażemy tym razem, że we Wrzeszczu, tej dużej dzielnicy Gdańska, jest wiele miejsc związanych z ważnymi postaciami naszej kaszubskiej tożsamości. Naszą wędrówkę po Wrzeszczu zaczynamy w miejscu, gdzie burmistrz gdański Daniel Gralak zainicjował w 1770 roku pracę przy wytyczaniu reprezentacyjnego około 2-kilometrowego traktu wiodącego ze śródmieścia Gdańska od dzisiejszej Bramy Oliwskiej w stronę północną. Do miejsca, gdzie dzisiaj zaczyna się ulica Grunwaldzka. Ów trakt uwiecznił na rysunkach w 1774 roku gdański artysta grafik Daniel Chodowiecki. Na wielu jego rycinach możemy odnaleźć sceny związane z życiem Kaszubów w XVIII wieku. Wrzeszcz to je dzielnica miasta Gdyńska, liczący dziś około 50 000 mieszkańców i je położony na nordze od śródmieści w rejonie Rzeci i Strzyże. Od 2010 roku i Łebin daje podzielony na 2 dziele, Dolny i Górny Wrzeszcz. Ta osada, odwiedno zamieszkany przez Kaszubów, nazywała się pierwi Wrest albo Wrzost, od terenów porosłych wrzosowiścioma. Z dokumenta księdza Świętopyłka Dredziego-Wieldziego z roku 1263 wychodzi, że w nim czasu imiono było Wrest. Potem był Langfur, duży przejazd, choć Kaszubi używali i jeśnieryś używają miona Langford. Ulicą równoległą od strony zachodniej do Wielkiej Alei jest dzisiejszy trakt konny, który do końca II wojny światowej nosił nazwę Kaszubi-Szewryk, czyli trakt kaszubski. Tą drogą przez wieki Kaszubi docierali ze swoimi towarami do śródmieścia Gdańska, głównie do hali targowej, na targi kaszubski i rybny. Szli lub jechali z takich podgdańskich wsi jak Matarnia, Bysewo, Firoga, Klukowo czy Kokoszki. Potem dalej we Wrzeszczu ulicą Mirachowską, nazwa od Mirachowa, które kiedyś było stolicą powiatu środkowych Kaszub, a dziś ulica Partyzantów, by w końcu dotrzeć do miasta, gdyż tak widzieli swój stołeczny gard. To najwięcej znak miejscowościów Kaszubidowe ziwele w latach 90. XIX lata cegłą i inne materiały
Chtarna służyła do rozbudowy miasta, w tym między innymi do budowy kaszarowi z Grapinę przez dzisiejszy ulicę miona Słowacczigłe. W chtarnach to kaszarach stacjonował potem uznany pruści przabłeczny pułk łuzarów. Po II światowej wojnie 16. Kasiapska dywizja piechoty była pierwszym polskim wojskiem w Niedzielnicy Gdyńska. Ważną też sprawą była wybudowana na początku XX lata banowa sztrasa, która naparłączyła Wrzeszcz z Kaszaboma, a była zwany przez Gdyńszczynów Kekuszkłewską baną. Została ona zniszczona, jak wiele innych obiektów w czasu ostatniej wojny, a odbudowany na nowe w latach 2012-2015 z nadzieją, że będzie ona odgrywa tak samo ważną komunikacyjną sprawę jak kiedyś przed wojną. Do jej odbudowy przyczynił się w poważnym dzielu Kaszaba z Lubelszczygłe Janusz Kowalski, który przez długie lata klepił w tej sprawie do drzwi rozmaitych urządów. Wrzeszczańska część nieczynnej linii Zaspa-Kartuzy stanowi jedno z miejsc akcji debiutanckiej powieści Pawła Chwile Weiser Dawidek. Powieści kultowej dla wielu pokoleń gdańszczan. A w ostatniej powieści autora z Gdańska, Śpiewaj ogrody, jeden z głównych bohaterów jest Kaszubą. Przez lata nasyp kolejowy służył jako trasa rowerowa wyprowadzająca z Wrzeszcza w kaszubski interior. Z Wrzeszczem związanych jest wiele ważnych postaci naszej kaszubskiej historii. Zacznijmy od Srebrzyska, nekropolii, na której spoczywa wielu najwybitniejszych działaczy, pisarzy, naukowców, artystów kaszubsko-pomorskich. Na Srebrzysku łestu płychłewuny Lech Bątkłewści, pisarz, przydny ideolog kasiapsko-pomorści rasznote, nen, którym był założycielem Kasiapskiego Zrzeszenia, a też podpisał w 1980 roku tak zwany porozumienia sierpniowe. Srebrzyskłe to jest też mol wiecznego spoczynku Franciszka Sądzyćcigłe, młodokasiapskiego dziejuża, wespółzałożyciela Gryfa. Sądzyćci w przedwojnowych latach pisał do Gazety Pomorskiej, Dziennika Pomorskiego i Słowa Pomorskiego. W wojnowym czasu ten mieszkańc Wrzeszcza był jednym z przydników polskiej gminy we Gdyńsku, a po wojnie był nadgrodzony literacką nadgrodą miasta Gdyńska. Srebrzyskłe to jest też mol wiecznego spoczynku Róży Łestrowści i Izabele Trojanowści, autorków Bedekera Kaszubskiego. Łesoblawiłe podziś dzień z źródła wiedzę o historii regionu dla turystów i samych Kaszubów. Pierwszy z nich była znaną gdyńską pisarką rodem z Wilna, która nadzanka w Dzydzą wrosła w Kasiepści Strzodowiskłe. Mieszkała we Wrzeszczu przy ulicy Partyzantów 90. Co może być wyjaśnieniem, dlaczego nowy powstały w okolicy ulice nadano miono Róży Łestrowści. Izabela Trojanowska też mieszkała we Wrzeszczu. Najpierw na nurce Alei Grunwaldzkiej i Jaśkowej Doliny, a później przy ulicy Waryńskiego 41a, mieszkanie 7. Izabela Trojanowska, która była gdynianką, to niełeprzystywna propagaturka kasiapskiego kunsztu i kasiapskiej kultury. Gazetnica, współłyszycca miesięcznika Pomerania i kasiapski programy Rodna Zemia w telewizji Gdyńsk. Była też przydnikiem Kasiapsko-Pomorskiego Zrzeszenia w drążym czasu stanu wojennego. Na cmentarzu Srebrzyskłe spoczywa też profesora Wacław Odyniec, historyk dziejów pomorskich, autor wiele publikacji, zwany Kaszubom Złeśmiane. Spoczywa tam też Ryszard Stryjec, grafik, którego Gryfę przestroiła ją nie jeden gdyński i kasiapski dodum,
a mieszkał w jednym budynku z Bątłewściem. Kuleś nazwisków można baić wymieniać. Doście wspomnieć choćbynach ostatnio umarłych, to je profesorą Brunona Synaka, socjologa i polityka, samorządowi Głedzejusza, przydnika Kasiapskie Pomyślne Zrzeszenie, autora wiele publikacji, a też Stanisława Pestką, Jana Zbrzycą, publicysta i wielelatnego przydniego redaktora Pomeranii, balnego kasiapskiego poetą i pisarza, przydnika Kasiapskie Pomyślne Zrzeszeniu, achtniątego przez Radzę Miasta Gdyńska medalą ksiądza Mscowoja Dradziłe. Poprawdze, na nim wrzeszczańskim cmentarzu idzie odczytać historię Gdyńska, Kasiep i całego Pomorza. Postaci związanych z Wrzeszczem, obecnych także w kaszubskiej kulturze, wymienić trzeba laureata Literackiej Nagrody Nobla Güntera Grassa. Zmarły w 2015 roku noblista na stałe wprowadził Gdańsk i Kaszuby w krąg literatury światowej. Artysta wielostronny, prozaik, poeta, autor tekstów dramatycznych, eseista, malarz, rzeźbiarz i grafik. Nagrodę Nobla otrzymał w 1999 roku w uznaniu zwłaszcza za tzw. trylogię gdańską, na którą składają się utwory Blaszany Bębenek, Kot i mysz oraz Psie lata. Szczególne miejsce w literackich topografiach Grassa przypada właśnie Wrzeszczowi, ukazanemu jako mikrokosmos świata. Stoimy właśnie przed kamienicą numer 13 na Wrzeszczańskiej ulicy Lelewela. Na jej parterze rodzice Güntera Grassa prowadzili skromny sklep kolonialny. Na jego zapleczu znajdowało się mieszkanie 4-osobowej rodziny. Dziennikarz Ryszard Ciemiński określił Grassa nie bez przyczyny kaszubskim werblistą. Motywy kaszubskie wraz z gdańskimi i pomorskimi mają w większości charakter autobiograficzny. Nenka pisarza, Helena z domu Krów, urodziła się w rodzenie Kaszubów katolecki wiarę, którzy dopasowali się do mieścich warunków. I ojciec, Stark Grassa, który w dokumentach funkcjonuje pod wieloma mionoma Winraud, Wincenty, Vincent, Knof, przeszedł na świat w miejscowości Wilanowo, kol przedpływa. W 1889 roku sprowadził do Gdyńska świeżo poślubioną białką Elżbietę Krause, starażką Grassa, urodzoną w Rambiechowie, w rodze z nich Bura, to je bogatego kasiapskiego gospodarza. Ojcem pisarza był też Wilhelm Grass, syn gdyńskiego stolarza, niemieckiego letra, którego rodzina mieszkała w Gdyńsku od pokolenia. W swoich gdańsko-kaszubskich powieściach Grass scalił niemieckie, polskie, kaszubskie i żydowskie narracje dotyczące wspólnej i zarazem dzielącej przeszłości Gdańska oraz regionu. Kaszubów Grass wprowadził do literatury jako społeczność usytuowaną pomiędzy Polakami i Niemcami, traktowaną z obydwu stron jako obywatele drugiej kategorii. Jednocześnie zaś to w jego obrazie społeczność długiego trwania, element kontynuacji na polsko-niemieckim pograniczu. Żyjący krewni Grassa do rozpoczęcia budowy lotniska w Rąbiechowie mieszkali w kaszubskim Bysewie, wówczas Byssał, w dzisiejszej dzielnicy Gdańska. Nie przypadkiem więc mieszkała tam i babcia głównego bohatera Blaszanego Bębenka. Przyjazdy babci Koliaczkowej na targ we Wrzeszczu wspominane są następująco. Pierwsze nauki w kuszeniu bliźnich otrzymałem od babki Koliaczkowej, która owej surowej zimy otworzyła stragan na tygodniowym targu we Wrzeszczu. To znaczy w swoich 4 spódnicach siedziała w kucki za targową ladą i żałośliwym głosem polecała na dni świąteczne. Jajeczka świeże, masełko złociutkie i gąski nie za tłuste, nie za chude.
Każdy wtorek był dniem targowym. Przyjeżdżała kolejką z Firogi, krótko przed wrzeszczem ściągała filcowe bambosze, w których jechała, wchodziła w nieforemne kalosze, objuczała się swoimi 2 koszami i szła do straganu przydworcowej, na którym wisiała tabliczka Anna Koliaczek, Bysewo. W tym miejscu przywołajmy również wypowiedź babci Oskarka w tłumaczeniu na język kaszubski Bogumiły Cirocki. Tak to i jest, Kasiaba małe skarku. Insi wiedno ima na głowie klinę czosają, ale we tery wajedzeta, na zyput wajedzeta, tam woma bądze lży. Ile no staraszka łesta nie tułe, bo wej, Kasiabów nie może nigdzie przenaszać. Oni wiedno muszą tu być i muszą nadstawiać są, co by inni mogli ima w prac, bo my jesteśmy za mało płelści i za mało niemiecci. Bo jeśli kto je Kasiaba, to nie je dość ani Niemcom, ani Poluchom. Ci wiedno chcą wiedzieć genau, co, a jak. Znajdujemy się na placu Wybickiego. Tu miasto Gdańsk postawiło w 2002 roku ławeczkę Oskara, najbardziej znanego bohatera postaci literackich światów Güntera Grassa. Autor za życia nie zgodził się na posadowienie jego figury obok postaci swojego bohatera. Uroczystego odsłonięcia dokonano w 2015 roku, w roku śmierci pisarza, w rocznicę jego urodzin. Przy ulicy Grunwaldzkiej mieści się siedziba Polskiego Radia, gdzie zrealizowano mnóstwo audycji o problematyce kaszubskiej. Zwłaszcza emitowany od lat 90. ubiegłego stulecia stały, cotygodniowy, jednogodzinny magazyn pod tytułem Na Brytach i w Błędach. Radio Gdańsk zawsze było dobrym przyjacielem Kaszubów. Jest to przyjaźń trwająca od lat. Oczywiście uzewnętrzniona na antenie. Także dlatego, bo jesteśmy radiem misyjnym i mamy wręcz obowiązek zajmować się problemami mniejszości narodowych, kultur, które nas otaczają, a nie tylko tym wielkim metropolitalnym światem, w którym mieści się m.in. Gdańsk-Brzeszcz. Kaszubi, Kaszubszczyzna może liczyć na dużą życzliwość, wspartą też moimi dobrymi doświadczeniami w kontakcie z kolegami, którzy byli Kaszubami. Przez lata współpracowałem w redakcji Czasu z Stanisławem Pestką, Tadeuszem Bolduanem. Poznałem Edmunda Puzdrowskiego. Także znałem Izabelę Trojanowską, która była działaczką Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego, chociaż ona nie była rodowitą Kaszubką. Więc to są wspomnienia bardzo pozytywne, które także zachęcają mnie do dobrej współpracy ze środowiskami reprezentującymi Kaszubów. Ja nie jestem Kaszubą. Wywodzę się kiedyś mówię o kongresówki, ale chciałbym się o Kaszubach w tych programach, które kaszubskie są, czegoś dowiedzieć też po polsku. Zastanawiam się, czy nie powinno być trochę audycji o problemach Kaszubów mówionych do osób, które po kaszubsku nie rozumieją. Żeby popularyzacja kaszubszczyzny była jakby szersza, nie tylko do środka, ale także na zewnątrz. Może warto byłoby się zastanowić, czy to w programach w ogóle całego radia, programach zwykłych, że tak powiem, które są, czy też stwarzając jakieś ekstra miejsce programowe, żeby pewne treści mogły docierać szerzej.
bo warto, chociażby dla tych tysięcy ludzi, którzy tu przyjeżdżają latem i niekiedy nie bardzo zdają sobie sprawę, z jaką specyfiką tego regionu, z jaką kulturą, słysząc niekiedy ten język, prawda, troszkę dla jakichś Ślązaków czy Wielkopolan dziwny, z jaką specyfiką tutaj się spotykają. Для mnie робота в Gdyńsku we wrześniu miał особливий znaczenie, bo mój upa, jak to niektórzy gadają Stark, so prawie we wrześniu urodził się przed wojną. Jego tatk też mieszkał przed wojną w Gdyńsku we wrześniu, także je tu, można rzeknąć, tak pewna wkół, ale doszedł do roboty w tym samym placu Gdyńska, gdzie skąd moja familia. I to jest odpowiedź na gadanie tych, co nie wiedzą, że Gdyńsk to jest gard kaszepści. Tu przyjdę ziele kasiebi, dopisze te zieją, w jedno ziele. I temu dla mnie to boła, a je do zwielgu redu ta, że je tu mógł robić i to mógł robić przez sprawach kaszepścich. No i to jest jakby jedna sprawa taką dość mocno osobistą. Z innych sprawów sparłączonych jutere bardziej z robotą. Robię w programach kaszubskojęzycznych w Radiu Gdańsk od 1990 roku, czyli byłem tutaj jeszcze na studiach, kiedy rozpocząłem współpracę z Radiem Gdańsk. Wciągnął mnie Dominik Sowa, który był góralem niezwykłym, który był bardzo otwarty właśnie na sprawy związane z mniejszością kaszubską. Sam się uczył tego języka, bo stwierdził w pewnym momencie, że musi zadawać pytania po kaszubsku do Kaszubów, bo inaczej odpowiadają po polsku. Kaszubskie audycje w Radiu Gdańsk się zmieniały w miarę upływu czasu. Zaczynaliśmy z bardzo skromnego poziomu, bo na początku lat 90. to była jedna audycja raz w tygodniu 55 minut. Pojawiła się Kleka, czyli codzienny program informacyjny, codzienny od poniedziałku do piątku. Natomiast cały czas trwał magazyn kaszubski i był taki, bym powiedział, że klasyczny podział na audycję informacyjną, którą była Kleka, jak też audycję o charakterze takiej publicystyki kulturalno-społeczno-gospodarczej, którą był magazyn kaszubski, niedzielny. Nie ograniczamy się tylko do tego, żeby na antenie Radia Gdańsk były programy kaszubskojęzyczne. Staramy się również otwierać, jako Radio Gdańsk, otwierać nasze studia na różnego typu inicjatywy. Wydaje mi się, że nie ma chyba na Kaszubach zespołu ludowego, który by nie gościł w naszym studiu. Wiele z nich nagrywało płyty, które się później ukazywały, były wydawane. Oprócz tego naszym udziałem są różnego typu nagrania związane z audiobookami, z przewodnikami, z reaktywowaniem niektórych starych pomysłów, może nie, ale odkurzaniem starych nagrań, które miały miejsce. Archiwum Radia Gdańsk jest pod tym względem bardzo bogate i dysponujemy nagraniami, które są jeszcze z lat 50., 60., które obrazują też, można powiedzieć, w dłuższym wymiarze czasu, jak kultura kaszubska się zmieniała. Czym ona była te 50 lat temu, nawet 70, a czym jest dzisiaj. We Wrzeszczu, przy ulicy Jaśkowa Dolina, mieszkał nieżyjący już Henryk Jabłoński, dobitnik medalu Stolema, znany gdyński kompozytor, sięgający w swoim utwórstwie do kaszubskich motywów przemierą jego symfonię numer 1 kaszubską. Przy tej samej ulicy mieszkała rozezna Wika Czarnowścik, zasłużony do gdyńskiej Polonii międzywojenowego czasu. Paznodali jak mach gdyńści politechnici. Już przed pierwszą światową wojną studyrował też w niej lecznie kaszebi i pomyżowni. Ale już w międzywojnowym czasu, a osobliwie po dążeniu do władzy nazistów, byli już mocno represjonowani. A dzisiejsi kaszebści i pomerści studyrowie zbierają się i dziejają w klubie Pomerania. Nutie wasa noc do widu tyś wielgłe polanina doktora Władysława Pniewścigłe, który mieszkał w międzywojnowym czasu w tej dzielnicy Gdyńska. Nen osobliwie zasłużony dla Gdyńska i Kaszeb człowiek patronuje dzisiejszemu dredzimu łeglowo sztucącemu liceum przy ulicy Pestalozziego. Jemu to zawdzięczywome
wydawaniu 4. serii Gryfa, napisał też książkę o Antonie Abrahamie i zredagował pierwszą publikację poświęconą Mrągłewiuszowi. Znajdujemy się przy kolegiacie Najświętszego Serca Jezusowego przy ulicy księdza Józefa Zator-Przytockiego. Świątynia znana jest powszechnie jako kościół na czarno. Od roku 1981 za czasów probostwa księdza Mikołaja Sampa, brata także zasłużonych dla Kaszubszczyzny literaturoznawcy profesora Jerzego Sampa i rzeźbiarza Wawrzyńca Sampa, było jednym z centrów życia kulturalnego gdańskich Kaszubów. Po demokratycznym przełomie w latach 1989-90 zmieniło się nastawienie centralnej władzy polskiego państwa do mniejszościów, co przeszcząplowano postępnymi prawnymi aktami. Fakt ten stworzył podstawę do zorganizowania uczby kaszubskiego języka w szkołach w regionie. Jedną z wczesnych inicjatywów tego urtu na Pomorzim było organizowanie lekcji kaszubskiego języka w drugiej połowie szkolnego roku 1990-91 prawie tu, w 9. Liceum Łeglowo-Sztułcącym w Gdyńsku-Wrzeszczu. Żywy i konstruktywny udział w tej inicjatywie miały siostry Miłosława i Sławina Bożeszkowści, należniczki szkolnego koła PTTK. Szkołownice, należące do tego koła, wanużele regularno po Kaszubach, a później miele indywidualne sukcesy i jakno karno w postępnych edycjach konkursa Wiedzy o Pomorzim. Zająca z kaszubskiego języka prowadzała Katarzyna Czedrowska, dziś Czedrowsko-Zagozdon, wnętrzas, studyrka polonistyki Gdyńskiego Uniwersytetu i aktywna należniczka Studyrskiego Klubu Pomorania. Jadąca z Wrzeszcza w stronę Gdyńska, przejeżdża się wielkie skrzyżowanie z ulicą Miszewskiego. Imiono upamiętniło postać księdza Leona Miszewskiego, młodokaszeba pochodzącego z południowych Kaszub, dachowego przydnika Gdyńskiej Polonii. Po utworzeniu w 1922 roku polskiego gimnazjum został jego prefektem. Wracające kaszubskim traktem w stronę Łeliwści Brumę do Mylu, gdzie ma zaczęło na jej wędrowanie po Wrześciu, mijamy kaszubską aptekę położoną w okolicy Gdyńskiego Medycznego Uniwersytetu. Była to trzecia apteka we Gdyńsku, powstała po 1945 roku. Achterny właścicielama przez porądze leców była kaszubsko rozezna. Następnym razem zaprosimy Państwa zainteresowanych naszym cyklem opowiadań o Gdańsku do Oliwy, do miejsca, gdzie Kaszubi chyba najbardziej odcisnęli swoje piętno.